rezeki kita, supaya kita rasakan fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia wassalam lao salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasengnge pammase nennia asalamakeng minaz zulumati ilan nur. Jamaah Jumat, jamaah Maghrib, insyaallah dimuliakan Allah. Engka siddi paddoangeng masahoro ri aleta. Tapi terkadang de nirasa. Tapi ibaca matteru. Iya. Iyana sempajang mo tauwe pasti nabaca. Tapi terkadang doa ini tidak dirasa bahwa itu adalah doa, hanya sekedar bacaan. Agaro rigo engkanaki massempajang tabacai, "Ihdinas siratal mustaqim." Iya. Tabaca maneng massempajang ki de? Iya. Di Suratul Fatihah. Tapi ri wettunna tabaca iyaro metto moro ri lalenna atitta, letto moro pakkaletta makkeda, "Oh Puang, paterongekka laleng madeceng." Hah? Tapi malemmu mani baca de. Tapi ri wettunna tabaca iyaro engka moro ko pappeneddita, "Oh Puang, paterongekka laleng madeceng, jellokekka laleng madeceng." Iya. Iya. Inilah tujuannya dakwah, Pak. Iya. Jadi dakwah itu mengajak, memanggil, mengingatkan, termasuk mengajar umat bagaimana supaya agama di dalam dirinya itu tambah baik, tambah bagus. Iya. Cuma yang jadi masalah, mega to tau nacapa-capa ceramah. Iya. Nacapa-capa ceramah. Lebbi-lebbi pa nacapai paccaramai. Dah? Nacapai toni caramai, nacapai toni paccaramai. Nakkeda iya numua. Ini Bapak Ibu sekalian, coba igare, idi menre nirita. To, kamu capa gitu. Makkeda iya numua. Idi kede coba-coba menre tentu cinampe. Aga tu leppong. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Itu dunia dakwah, Pak. Jadi yang namanya pendakwah bagaimana mengajak umat manusia ini, ya, karena harus dipaham, Pak. Agama bukan diperuntukkan untuk Islam saja, tetapi seluruh umat manusia. Begitu pula Al-Quran diturunkan Allah di muka bumi bukan untuk orang Islam saja, tetapi untuk seluruh umat manusia. Nah, tugas kita para pendakwah atau yang namanya pendakwah, bagaimana mengajak dan menyampaikan ajaran agama itu sesuai dengan tuntunan Allah dan Rasulnya yang dipraktekkan para ulama sebagai penafsiran sebuah kaidah. Apa de tosi atu namungkin lettu paddissengeng ko aleta, ko de napole ko panritata. Magai, nasaba de natu sidapi nabitta. Ya. Lettu kira-kira paddissengeng ko aleta, ko de napole ko panritata. Mustahil, magai, de nasiruntu nabitta. Iya. Aja na iyaro makkeda siruntu nabitta langsung. Engka naga ko pura katulu-tulu siruntu nabitta. Hah? Niga pile teo siruntu ko katulu-tuluki? Jadi Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal iya pole ko katulu-tulu tennapodo iyaro katulu-tulutta. Walaupun tania Nabi Muhammad iruntu, tapi minimal iyaro nitae ati, nitae mata atau nitae ri wettu katulu-tulutta adalah deceng. Itu minimal, Pak. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ya, takkutanani kan. Ri wettu peseddinta pole matinrota. Katulu-tuluki deceng, aga tabaca ko peseddiki? Hah? Aga tabaca ko peseddiki? Katulu-tulu deceng, ya? Iya. Alhamdulillah bawang. Iya tu ko makkedaki alhamdulillah, pappojitta mi ri Puangnge. Tapi iyaro katulu-tulero decengngi titai, patterrui cedde. Oh Puang, tennapodo mupitai manakka si okko lino, lebbi-lebbi mutoai na iya deceng mupitai ka laleng tinro. Gilo lo makkutiro. Hah? Oh, nappanna yangkalinga. Ini Bapak Ibu. Tapi ko katulu-tuluki, nalellung asujangan. Nalellung mula. Ya, bangkrut, bangkrut usaha. Ada terbaca. Hah? Mohon maaf Bapak Ibu. Kan inilah ajaran yang mestinya kan sampai. Jadi jangan hanya mau belajar lewat realitas, tapi ada kalanya Allah memberikan pembelajaran lewat tidur. Seperti Nabi mendapatkan hidayah, petunjuk, mujizat dari tidurnya, Bapak Ibu sekalian. Maka bersyukurlah kita yang namanya orang mukmin, dikala kita tidur, Allah memperlihatkan kebaikan-kebaikan, kenikmatan-kenikmatan di saat kita tidur. Tapi di saat kita tidur, Allah menguji kita dengan mimpi-mimpi buruk dan seterusnya. Apa yang akan kita harus lakukan? Minimal kita bangun dengan astagfirullah. Ya Allah, semoga Engkau tidak memperlihatkan azab ini dalam hidupku. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengerti ini, no? Hah? Alhamdulillah. Engkana tu cedde. Engkana naro pada. Apa mega ammai na dega tama. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Baik. Yang kedua, kan ini kan tadi mengatakan, "Ihdinas siratal mustaqim." Oh, Puang, patirongekka laleng madeceng. Nah, menurut akkalatta ini Bapak Ibu, kira-kira degaro natarima paddoangetta Puangnge? Hah? Pura maneng mukir milorang makkeda, "Oh, Puang, pitangga laleng madeceng." Pura maneng kede? Nah, pakkutana selanjutnya. Tayakini moro tasedding makkeda natarima paddoangetta Puangnge? Hah? Yakin? Nah, pakkutana selanjutnya. Tissenni ro pasilaingeng ro kega deceng napiteki Puangnge kega ja? Kan milauki. Pitangga laleng madeceng Puang. Nah, di saat napitaiki deceng Puang Allah Ta'ala, hah? Iyaro ko makkedaki napitaiki, idi ke terjadi ke aleta atau ke tau laingnge? Hah? Tissaro pitte decengnge ko tau, Pak? Ya? Iya, ko biasa kurang, Pak. Engka tau salah carana mappikkir itu. Kegaina, Pak? Kaseddi wettu tau lo makkutana dia, "Ustaz, tatolong kasi, tabantuka." Kata, "Aga ubantuakki?" Kadang kamu kasi wedding tapakkuro kacedde, kadang aga ro. Nah, kadang kamu kasi baca-baca, wedding baca na pada tau. Biasa ki makkutana makkoro de. Sappaki baca-baca na wedding toki pada tau. Naiya pakkutana makkoro, engka mato cedde dasar wedding wala, Pak, to sidenrenga. Iya. Tapi silakan kasa dipikkiriki jawabanna makkeda melo yale baca-baca na wedding to pada tau. Terpaksa kupake akkaleng asliku. Aga akkaleng aslinna? Ipake akkaleng tongengnge. Iya. Tania baca-baca walengngi, Pak. Alena matu bacai. Ternyata ni semua. Walengngi camming, usuro mitai alena. Tite gare. Iyaro titae ko cammingnge, pada muki ga tauwe? Akkaleng asli ro de. Tabacani gare, tau tongeng muki ga? Hah? Nakkeda, manessana, kada aganna ku pole baca-baca, aga ku pole memu sappa. Na tauno kue. Engka akkalemmu, engka pikkirimmu, engka atimmu, engka teppemmu, engka agama mappunai, engka dalle mappunai, dan seterusnya. Baca-baca aga mi musappa. Mumelo pada tau. Nakkeda, "De'ji nakkuaro, Pak Ustaz. iye pada tauwe, kadaka. Iya tu yasengnge tau, Pak, de narulle padai. Nasaba iya tau maddupa-dupang. Siddi tau, tapi maddupa-dupa yasengnge tau. Iya. Engka tu tau sogi. Nah, iya tu. Iya, memang penasani tau, tau beko sogi. Atau engka tu tau malasa nakkeda, ya, aja nih, iya tu. Engka tu tau mama. Nakkeda manessa de gai. Nah, ini masalah, Pak, dalam hidup manusia banyak. Karena salah menafsirkan sebuah kebaikan. Iya. Salah menafsirkan sebuah jalan terbaik. Padahal Puang Allah Ta'ala napitai manekki kega laleng madeceng. Karena kega biasa ki mita tau sogi mabessa. Biasa. Hah? Ini gede. Tau sogi mabessa. Iya. Tau mega dalle'na rajin massumbang. Iya. Tau madising rajin beribadah. Iya. Tau malasa rajin beribadah. Iya. Tau sogi de'na pakatune to kasi-asi. Iya. Pejabat dengan jabatannya dia pakai mengabdi untuk masyarakat. Biasa mana kita makkero de? Iyana ri Puangnge. Siratal ladzina an'amta alaihim. Pappada toha lalenna tau napurioe Puangnge. Itu Bapak Ibu. Ya. Biasa to kita mita tau rajin lao sigi de. Tapi maderri engka tau, Pak, ku ipodangi makkeda ku lao masigie. De nakkeda iya, insyaallah. Anu pe napo nakkeda, ya, lagi de nalang. Iya. Mohon maaf ya. Mega kejadiannya, Pak. Kalimat masyarakat ya. Terutama makkeda, mohon maaf, salah seddi kalimat. Pekko jena carana tu lao masigi, Pak Ustaz. Benena lagi pegawai syarat mabuttu. Wah. Magi nengka iyaro tau buttui muita. Na nengka tau rajin pada iyaro macinro lain. Betul tidak? Tapi iyaro ini kalau mata mega, tadi isappa poli e. Padahal meloki yaseng tau madeceng. Meloki lolongeng laleng madeceng. Meloki salama lino, salama akhirat. Tapi ternyata kadang pilihan kita salah. Betul tidak? Dari marummu ya rupa tadi sappa mi poli. Nasaba dene ri pigau tappa sappa toki tau lain. Nakkeda yanu lagi de nalao. Padahal engka tau lalo ri olona matanna, mita, ya, tau sogi, kipangka, rajin lao masigi, mabessa topa. Marummu de mite rajin pada kede wajar naseng ko iyaro. Kega aja pale memang kinro lain. Kega memang padai. Itu yang pada macet kali bahasa itu. Itu taruh mata sudah tadi. Iya. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Inilah doa kita yang terkadang hanya sekedar lancar di mulut. Ya. Tapi tidak berbekas di hati, lebih-lebih tak mengerti apa yang diberikan Allah dalam dirinya. Ya. Sehingga terkadang nikmat yang diberikan Allah dalam dirinya tidak dinikmati, justru terkadang menjadi azab. Ya. Tani mana ki gare? Biasa mana dero nasessa dalle? Hah? Nera dalle. Biasa mana ki nasessa dalle pole ri Puangnge? Biasa. Aga contohna? Engka. Utanaiki gare, buktina makkeda na tasessa aleta pada dalle talolongeng. Biasa ki runtu paggalung maddareke. Biasa ki? Aga napau? Aga napau? Maddare. To, pegawai. Lainni nyamanna itu gaga. Betul tidak? Tapi coba gare. Alhamdulillah, engkaro. Maga pacarana de sisa gaga. Manyameng kata sedih. Tapi makkedaki, jadi siko. Manyameng. Hah? Ini Bapak Ibu. Inilah realitas hidup yang harus memang kita pikir. Iya. Nah, iya, Pak, memang ya guru Bapak. Iya. Terkadang iya bahasa maki rissa sebetulnya, rissa pau sebenarnya. Tapi terkadang menerapkan ilmu ini susah. Atau tidak sadar terhadap apa yang sebenarnya Allah berikan. Padahal manessa engka dalle naliki koe. Contoh kedua, biasa tokki runtu bene maddereng. Jadi kasihan lakkai. Nah. Ko meja dan seterusnya. Tapi engka paling biasa yang beruntung. Di nasihat ustaz. Kita guna sibali pernah kena panjang menyameng. Hah? Itu nak kena kali bicara makor. Ini apa susah? Bayangkan itu sedih, Pak. Nullena melani ri timunna, ettaku na nasibali dena kena panjang menyameng ka. Tapi yang jadi masalah, Pak, nallupai pappenyamenna Puangnge. Aga, Pak? Ri wettunna anak dara degaga bolana, lakkainna mabbolangngi. De kere, de kere pitai nyameng. Iya. Wettunna anak dara dena haji, ipenre haji ko lakkainna, de kere na kere pitai nyameng. Hah? Iya. Bola penno parabo. De kere na kena pitai nyameng. Lebbi-lebbi. Eppa anak. De kere na kena pitai nyameng. Lihat ko. Mohon maaf, mohon maaf. Kan ini kan banyak orang kan menghilangkan nikmat pada dirinya tanpa sadar. Justru nikmat itu dijadikan azab. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengerti nih kira-kira? Makanya biasanya syukur Bapak Ibu. Iyasengnge sukkuru anu mega masagena memeng. Ya. Anu mega masagena memeng. Anu cedde mappakengka, mappakenne. Ya. Ulangi, anu mega masagena memeng. Anu cedde mappagenne, anu degaga mappasikua. Ya. Degaga lagi nulle puada okko timunna. Pakkuani, ko makkotosi ro dalle. Macca mappasikua. Ini Bapak Ibu. Itu kata syukur. Jadi makanya dalam hidup ini Bapak Ibu sekalian, Allah kasih nikmat luar biasa. Ya. Ulangi, Allah kasih nikmat luar biasa. Iyaro de napaja ulangi ko sini sellekku, Pak. Kenapa? Karena banyak orang lupa akan nikmat yang diberikan Allah pada dirinya. Justru yang diingat sesuatu yang belum didapatkan. Padahal yang sudah ada pada dirinya justru tidak dinikmati. Itu Bapak Ibu sekalian. Betul tidak? Iya. Mohon maaf ya. Tomatoa. Iya. Tomatoa. Iya, ko de tasikkuruki toata. Naterimaki yaseng malolo, poloppa, poloppa. Polo poncing. Betul tidak? Nikmati toata. Aja tarekele, aga dikasih matoa toni ye. Matoani. Weh, na Maggareko ko wenna lisu ko malolo. Tapi iya tu apa namanya, mana sedih kepada makan ini pilih malolo ko wita. Boleh kini asa ko malolo wita. Na pensiun dulu itu. Tapi pas mana? Iya, mohon maaf. Nikmati pensiun. Desa na mereka siapa jama-jama lain dan seterusnya. Tapi jangan gara-gara itu menjadi sebab memaksakan hidup. Bapak Ibu, makkedai pesanna tu panditata, namombo mulallu kenyara dalle'mu, ketannya mettoha dalle'mu, de mulle lolongemmu. Tapi namo musesuai limammu, tuda-tuda takkajenna mupadalle'mu metto pasti kepole. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan. Jadi tapakanja bawang ni tapuatta. Apa engka iya dasar wakkatani nada, dasarna pole ri Puangnge. Aga? Makkedai Puangnge, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau makanja tauna, nigi-nigi tau makanja teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, iyarengngi alomua ri lalenna tutungenna. Iya. Jadi ternyata Bapak Ibu, okko lino iye, nyameng tertinggi sebenarnya itu adalah apa? Kemudahan hidup. Iya. Namo sogiki, Pak, tapi punna sisseng asogiretta, de'tu gaga gunana. Iya. Engka tu biasa kurang, Pak. Biasa ka tu cemburu mite pappecak. Iya. Magi, Pak? Nyameng pa gaje tau tuo, Pak. Kenri-kenri, tudang kopi matinro. Biasa diruntu makkoro, kan? Mapella didi, tudang matu ko becakna. Tajeng penumpang. Ih, matinro matu. Bosi makkoto. Tapi engka to tau, Pak. De tu mata ko dia matinro matanna. Aga pi nangka mana dia orang punna. Kamara pada hotele, kasoro, spring bed yang paling. Gitu ya. Tapi mana dia matinro matanna? Marommo mappangewang angkabuluangngi, kadang meriasi angkabuluangngi. Kenapa demikian? Karena terkadang rasa syukur itu kadang hilang dalam diri kita tanpa sadar. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena kadang kita lupa menikmati apa yang ada. Yang selalu di otak kita mau menikmati yang tidak ada. Makkoro kapang, Ibu? Iya. Tari meloki manyameng-nyamengi anu de' gaga. Na anu engka de' nyameng-nyamengi. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba lihat. Ika iyaro baca-baca pi. Namanessa baca pi. Jadi atinrono jolo, iya wennie. Baca topa siammita engka tongeng mugi. Iya, apa ini iyaro janci baca, iyaro patiang matinroki. Nakkeda ajinna kuke'ke'i essoe wennie na. Namaseng masija supaya ulolongengngi ruwe sabbara. Bapak Ibu, nikmati yang ada. Waktunya sekarang istirahat. Waktunya sekarang tidur. Waktunya sekarang berzikir. Waktunya sekarang berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan nikmat yang Kau janjikan besok melalui orang tertentu, mudah-mudahan Engkau memberikannya. Iya. Biasa aku kita kalau makkeda-keda pasti, ya, pasti lolongeng baja. Namanessa jero jancinna. Iya. Miku magai. Meloni mantarakki. Buangngi kuadde. De' najaji lao. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Ini Bapak Ibu. Jadi makanya dalam hidup ini, setiap kejadian yang ada di muka bumi ini Bapak Ibu sekalian, bagaimana caranya kita memahami sebuah kejadian itu supaya jadi manfaat. Dan nakkeda Puangnge, "Ma khalaqta hadza batila." De'gaga aga-aga napancaji Puang Allah Ta'ala sia-sia. Jadi makanya iyaro mitae mata, ja togi deceng togi ale agguruang. Iya. Iya nangkalingae doccilitta, ja togi deceng togi ale agguruang. Iya kue pikiratta, ja togi deceng togi ale agguruang. Pekko carana male agguruang, idi mani magguru. Iyanatu ampai engka tingkatan bagaimana caranya kita hidup supaya bisa menikmati apa yang ada. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi jancinna Puangnge makkeda, "Inna a'tainakal kautsar." Iyaro Puang Allah Ta'ala buka Quran napakanessa memang ri aleta. Makkedai, "Tallebbi tu eganna nyameng walekku. Tallebbi eganna pappenyameng walekku." Nah, sisa masalah. Mega moga nyametta. Pappuangngi makkeda, "Tallebbi eganna nyameng walekku." Jadi mompo pakkutanae, mega moro nyameng tarasa? Hah? Bu? Mega moga nyameng tarasa? Puangngi makkedae, iyako makkedae cedde'mi berarti de' tatepperi adanna Puangnge. Yang kedua, de' tasukkuruki engkae. Nah, apa ni pada bicara nanti kalau pakkur, nah, kira, ini tadi itu makkuli muki. Nah, biasa tak keliru bicara. Jadi tak itu dari makkuli muki. Makanya apa makkuli muki tu ya? Itu tuh usaha dari baju lagu pakai tadi baju TK. Hah? Na esso-esso ko tu mappaselle baju e. Magi to makkeda tari makkumui. Iya. Pada ya. Mappammula memang pakai. Apa iyaro ukurangnge biasa ero kusalai, de'gaga nasicocok. Taccipi maneng. Meloki makkeda tari makkole mukiro. Termasuk Bapak Ibu sekalian, mohon maaf ini, jangan orang terima persoalan ini. Coba. Wettunna malolo, magala manre maralle. Tuh. Makko malolo, peccuta ciki-ciki si. De' sida peccu isina maggoro kacidi-cidi si. Ajinna de' nulle pake manre anu makkado. Menurut idi kira-kira, iya garo paccalak naleki pangero atau paccoba? Atau pappangaja? Sebenarnya, iya ko melo ipake kesadaran tertinggi namanya apa? Rasa syukur. Alhamdulillah. Iyaro ko pole iyaro rasa makkero sebenarnya secara hakikat tanpa sadar engka natteang Puangnge yanre. Nammulani natteangngi Puangnge manre anu makeddoe, jadi mapecak-pecakni natari manre, Pak, de' nasicocok isimmu. Magi pale mumasessa tuo, apa tari mingngerangi galakmu. Aja na mustres, mi manre barelle, melo manre. Aga? Canggoreng. De'na nasicocok. Tania isitta baja nulle namo watakkaleta de' tona nasicocok, makanya narekki gasi Puangnge kurangi iyaro de'na nasicocok. Iya nasicocok e manre. Nanakka je puding. Akkasi kapero. Tapi dasar hidup ini karena lupa akan nikmat yang diberikan Allah, teriaddarejanni peddisie, riaddarejanni lasae, dan seterusnya. Dapat teringat lagi malolota. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nakkeda Puangnge, "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau maraja sukkuru ri lalenna tutungenna, iwarengngi dalle tenrisseng polena. Tanai manekki gare, Pak. Kegaro kira-kira genne dalleta? Dalle manessa polena atau dalle de manessa polena? Kega kira-kira mappagenne? Hah? Ulangi. Kega kira-kira genne ri aleta yasengnge dalle? Dalle manessae atau dalle de manessa pole? Hah? Kega manessa, kega tasedding genne? Dalle manessa polena atau dalle de manessa polena? Kega genne tasedding, genne sedding? De manessa. Magi tosi de manessa? Iya, Bapak Ibu. Makanya dalam hidup, iya ko dalle manessa pameta reke depa gato genne. Siaga gajitta? Genne ro tarekeng. Depa nalettu pareketta nacappu. Nappai tengngerang rame mani, apalagi ko tarekeni. Betul tidak? Iya. Tapi coba lihat, dalle de namanessa pole. Anu de naitajeng iya pole, anu de naipasangka tappa iya pole, maka tasedding pappeneddita. Tenna sininna kekurangatta natutupi maneng, Pak. Betul tidak? Justru dalle temmanessa pole, iyanaro passukku maneng dalle manessa. Iya. Ini Bapak Ibu. Ya, jadi makanya Bapak Ibu, kega maladde talallu. Hah? De namanessa. Tapi aja lalo talellungi anu de namanessa, na de tajampangi manessai. Mohon maaf ya, Pak, mega tetap apa? Mulellung ammai de namanessa, mucarubaini manessai, sala cedde namo manessai lawetto. Contoh pegawai, maaf, atau pajjama, engka manessa gajinna. Iya, siko siulengngi. Tapi makkedai, namo maga manessa toni ro, kusappa na sampingan. Desa nyataki sappa sampingan, tapi aja lalo nasaba sampingangnge tasalaiwi pokokta. Apa iya ko tasalai pokokta, tapatuji sampingetta, tasappa anu temmanessa, sala cedde, de gaga taruntu. De to nataruntu i temmanessae, lelle toni manessae. Magi ipecah. Cocok. Ya, itu bahasa waktu ko pegawai ceklo. Iya. Tidak ada yang mulau. Manessa kalenya, manessa bogor. Ini Bapak Ibu. Kenapa? Karena ada aturan yang harus dilalui. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, teman-teman lebih yang hadir. Dalam hidup ini, kenapa kita selalu berdoa? Jadi, makanya dalam sholat itu selalu dimaknai doa. Karena kesempatan di situ satu, di saat kita sholat menyadarkan diri kita siapa di hadapan Tuhan. Kita tak punya apa-apa di hadapan Tuhan. Makanya setiap apa yang kita miliki, belajarlah menyerahkan apa yang engkau miliki di hadapan Tuhan. Ya. Makmur bagaimana? Karena kita sholat tidak merasa bahwa kita tak punya apa-apa. Makanya setiap apa yang kita miliki, bagaimana caranya kita serahkan kepada Allah, kembalikan kepada Allah. Ya Allah, Di dalam Quran dijelaskan, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bukan jalannya orang-orang yang disiksa Allah, dilaknat Allah, dibenci Allah, jalannya orang-orang zalim. Itu Bapak Ibu. Jadi makanya ini, jadi di Suratul Fatihah itu salah satunya adalah di situ kunci kesadaran tertinggi kalau kita mau belajar, bukan sekedar dihafal mati, tapi mau dibaca dengan benar. Termasuk di saat kita sholat, baca Suratul Fatihah, minimal iya ko de tulle pikkiriki manengngi aga tabaca, minimal iyana cedde tapikkiriki, mappammula takabberetta lettu waladdallin, amin. Minimal iyaro pikkiri-pikkiriki cedde. Supaya aga? Apa iyatu pede tisse bettuangenna bacata, pede tambah kita ada upaya dekat dengan Allah. Kenapa? Karena kita sadar setiap arti dan makna itu menjadi nasihat dalam diri kita. Kenapa? Karena hati kita berdialog dengan Sang Maha Pencipta dan kita berdialog dengan diri kita sendiri bahwa betul dalam hidup kita ini sebenarnya tak punya apa-apa. Buktinya, kita lahir tak bawa apa-apa, mati pun tak bawa apa-apa, kecuali, ya, kain kafan. Kalau bicara materi, anak lahir di muka bumi tidak punya apa-apa dan tidak bawa apa-apa, tapi hanya dicabut, dijemput dengan lipat batik. Betul? Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi mudah-mudahan gambaran-gambaran hidup kita ini dari sebuah proses kita belajar sedikit-sedikit. Engka siwedding rubai pikirannya, engka siwedding rubai pemahamannya, engka sirubai teppe'e, bertambah lebih baik, bertambah lebih baik. Sehingga insya Allah mudah-mudahan kita bisa merasakan di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin. Lebih dan kurangnya dimohonkan.